Tá an seo aniu ag Airtlan an Allí ar an Strabán, actual phobal Gaeilge ag fás leo a gcónaí, agus lumsa inis tá fearr bhún phobal sin mar tá Seán Ó Daimhín. Ceann, fáilte ród? Tá fáilte ród héan isteach sa ceantar seo, hamáid? Gur míle maigad. Nis, ablam fan phobal Gaeilge an seo ar a bhla. Cear go leor, so mar dúirt tú an sin hamáid tá phobal leidir Gaeilge an seo ar an Tra Báin, agus tá eagraíocht leidir an seo fásta mar scachrúpa agus sin Gaelphobal. Agus faoi Gaelphobal tá an Ghaelscoil éitiúil, tá an níoscoil éitiúil, tá críomh de chonú na Gaeilge. Agus chomáile sin tá críomhathe de cholúdar agus ógras na dríón chomáid. So tá na heagraíochtaí sin ar fad faoi Gaelphobal. Chomáile sin nascan muid le ceantar chaisleán na deirige, tá críomh de chonú na Gaeilge thuas an sin agus níoscoil chomáid. Agus tá siad san ar an choiste agus mar chuid den phobal seo fásta agus níl siad ráada ón bhaile mór. Tá go leor grúpa Gaeilge in san ceantar mar sin, a go dé mar a chéan sibh a bhaim ar an phobal níos mó amhaon sin nó a míon mór imachtaí go raibh agah mar habla? Well, bíon neart amachtaí ar siúil a gunne agus ag brethir an eagraíocht bíon amachtaí ar siúil ag an críomh éitiúil tá thart fa 8 duine freastal ar rangana a an teachtain hálann sa Ghaelscoil daoine fásta agus daoine óga. Agus tá thart fa 35 duine eile thuas a gasan na deirige freastal ar rangana, so chuirtear sin ar fáil a an bhliain. Chomáile sin mar hampla réir an seo úsáideann ma duine na haiseanna tá ar fáil sa cheantar seachas ma dhéana a bheith cuachtas tíon ar náitbag héan. So a réir le ia ihe nuas bhí thart fa 5 duine a lethir le harcar geamarach na Gaelscoile an seo an san Airtlan bhré úr seo an san ceantar. Agus díri go hámhaith sin bhí na poisttí agus na múnteirí agus a han duine sásta agus bhí siad ionta maith ar an ardan céimar rá. Tá cluban a leor agin a han bhí ghlachaid páirtal clubleor.com tá ja club leor club faine man ólam leorí agus club faine daoine lífa. Tá bíon Circle Córa is leor Bertseán a hanhaidin saharn agus bhí ihe falaíochta an sin ar na maiileh reachtail an toltach. Agus ó ní falaíochta mar chudíon céimara níl mór an chur amach agam sé an neolaíocht ach bhain maid an soltas níhe bhí ceithre mhór eile oltathe is tíon an san ceantar agus bhí thart fa 5 duine lethir agus sin gur líon jazz daoine sin fa hine ihe falaíochta. Go leor imachtaí ar buna go fásta a go déanana dúchlein a tarómh am han seán ó go déanana plan a tugah? Well, tá maid in Jontas 3 bliana a ail ó áras na Gaeilge le Africa forbathe Gaeilge a cheapú agus ástú in san cheantar agus bé sin na chuide mór in san cheantar leis na planan na tágaí na chur a bhaim. Ceann na rudí is móistáithe a bhfuid agsúla dhéanú inis na ionad bualasteach a oscailt gan bhfuil ag tús na bliana uaire agus an Tafiga forbathe a lonú is tíon sin agus an sin táiseacht ar an ionad sin a orbert mar cinneal crí lár nó ionad crí lár na Gaeilge ar an Tra Báin. Agus áite ag líad Gaeilgóirí bhuailúisteach chun áite ag fásta le dégóirí tá go neart dégóirí an san ceantar inis bhfuil Gaeilge acu agus a tháinig fríd an Ghaelscoil agus tá muid géirí freastal orthu sin istí an san ionad fásta agus chuid bhór dégóirí a deanú na Gaeilge fásta thuas an san scoil bhéarla thuas an sin. So tá muid agsúil go mé seapa an agus mé deabal de leorthaí Gaeilge díal agus airí a bhaine leis ceol Gaelach agus a hanrad agus báileann go mé cinneal tíomh gró leis an ionad seo chomáid le cinneal tíomh Thír Eoghain agus go méid sé fascailte don phobal ar fad agus inis stoithe go mór muid agsúil go mé an mór phobal amhaon sin go bhheici siad san go bhfuil cinneal seaashacht leis an Gaeilge ar an Tra Báin go bhfuil sí buan ar an bhaile agus go bhfuil áit acu héan má tá siad héanana gurí ólas a ail ar a Gaeilge nó cuasaí dhéanú nó ólas a ail faoi aon gréad den Gaeilge ar an Tra Báin go mé an áit sin ionta feicilach agus fáiltiúil chomáid. Bhil tásúlainn go mé an bualasteach ar an ionad nua seo an céad réile bheits muid an sa ceantar? Cinnte a haméid agus bé fearú na fáilte rómh.